Үтүө күнүнэн тыл баайа биэриибит көрөөччүлэрэ уонна сэҥээрээччилэрэ! Быйылгы үөрэх дьылыгар бастакы биэриибитин саҕалыыбыт. Күһүн сырдык көҕүрүүр, хараҥа эбиллэр, күн уота мөлтүүр, сөрүүн салгын, халлаан тымныйар, көтөр-сүүрэр, кыыл-сүөл кыстыыр сирин булунар, от-мас кэхтэр. Күһүҥҥү ыйдар балаҕан ыйа, алтынньы, сэтинньи. Аман, тоҕо балаҕан ыйа балаҕан ыйа диэммитий? Балаҕан ыйа күһүҥҥү бастакы ый. Сахалар сайылыктартан көһөн балаҕаннарыгар тахсаллар. Бу ый иккис аата биэһинньи. Ыстык дьиэлэригэр кэлэн баран, дьиэ иһин-таһын хомуйан, сууйан-сотон ыраастыыллар, хотоннорун уонна балаҕаннарын сыбаҕынан сыбыыллар. Балаҕаннарын иһигэр алаадьы астыыллар, ынах этин, куһу, куобаҕы буһараллар, сиэли уматан, сыт таһааран аал уот дьиэ тэлгэһэ иччилэрин үөрдэллэр-көтүтэллэр, алгыстарыгар «Этэҥҥэ кыстат» диэн этэллэр. Тургутук, биһиги үс ыйытык бэлэмнээтибит, биир сөптөөх хоруйу талаҕыт, саҕалаатыбыт. Былыр сахалар сайын сылгы, ынах мэччийэригэр оттуур ходуһалаах, балыктыыр күөллээх, дьиэ-уот туттан сайылыыр сирдэрэ. Алаас, сайылык, ходуһа. Күһүҥҥү кэмҥэ үчүгэй мэччирэҥнээх сиргэ сүөһүнү аһатан быстах олорор сир, отор, ойуур, сарай. Кыһын кыстыыр олорор сир, дал, кыбыы, кыстык. Күндү доҕоттор, биһигини кытта билбэтэххитин билбит буоллаххытына өссө биир хардыыны оҥордугут. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этиинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри!